Jazzy Joe Mix. See that brother wey dey take people phone. Don't worry, I will trick am pass him now. Don't worry. Go take your phone. I know what to do. Just follow me. Go follow you. Ekelebe, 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 ekelebe. I told you. See, I told you, make use of my brain box. Why make use of my brain box? Say na why they call you I told you now. No dey fear. Anytime we do, no dey fear. Na me these children use play. Na me these children use play. Hey, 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 hey. Na me una dey use catch cruise. I no follow am o, I no follow am. Come, come, come back here. Bro, I no follow am. Oya, give me your phone. Follow am. I dey greet you, sir. Na me una dey use play, abi? Hey, hey, come back here. Come, come, come back. Come back here. Where your phone? I no get phone. Give me your phone. I dey greet you. Stupid, stupid. Na your house key be this? My house key o. I go use your house tonight. I go take chop now, oga. Oga, abeg na. Hey. You dey use me catch cruise. Chai. You dey use me nonsense. Chai. Hello viewers, thank you for watching that Brain Boss funny comedy. Please subscribe, share, like. Hello viewers, thank you for watching that very funny Brain Boss comedy. Please like, share, subscribe. We love you all. God will keep on blessing you if you I dey come subscribe. here. Thank you very much. Una go share food if I subscribe. Eh? Food? Hungry dey catch me o. We'll give you bobo. Thank you very much. I no dey share food na, boss, I dey share now. You know say my birthday na tomorrow. Hey, my shoe don cut o.